Лавкка пасарта пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла хакланнӑ. Хӑяр е панулми пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан вӑтамран икӗ хут ытларах тӑрать. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ, хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ шырарӗ. Шупашкарти тӗп пасарта паян мӗн ҫиес килни пӗтӗмпех пур. Анчах та туянакана хаксем шухӑшлаттараҫҫӗ. Урамра ҫулла пулсан та хӑш-пӗр пахча ҫимӗҫ хӗллехинчен те хаклӑрах. Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче пурӑнакан Валерий Тихонов теплицӑра хӑяр ӳстерет. Иртнӗ уйӑхсенче ҫанталӑк сивӗ тӑнӑран тухӑҫ сахал пулнине калать. Ҫакӑ, паллах, хаксене те витӗм кӳнӗ. Халӑхсем хӑяр унашкал пӗлтӗрхи пек лайӑх илесшӗнех мар, сахалтарах илеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак ку вӑхӑтра килограмм хӑяр ал тенкӗ тӑнӑ пулсассӑн, халӗ предел почти икӗ хут хаклӑрах. Тухӑҫӗ, конечно, ҫанталӑк сивӗрех тӑнӑ пирки пысӑках мар, полностью продукци пама пуҫламан-ха. Пасара килекенсем халӗ хамӑр тӑрӑхра ӳсекен ытти пахча ҫимӗҫ те пӗлтӗрхинчен хаклӑрах пулнине калаҫҫӗ. Фермерсем вара ҫакӑн сӑлтавне каллех ҫанталӑкпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Сыпайкассинче пурӑнакан Альбина Кудряшова 3 гектар ҫинче тӑватӑ тӗрлӗ ҫӗрҫырли ӳстерет, юратнӑ ӗҫпе 30 ҫул аппаланать. Ҫанталӑк темле вылянсан та ҫырлана пӗлтӗрхи хакпах сутма тӑрӑшатӑп тет. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пирки ҫырлана пуҫтарма уйӑх кайран пуҫларӑмӑр, анчах темле пулсассӑн та кӑҫалхи ҫул ҫырла нумай. Ҫырлана халӑх юратать, илекенсем нумай. Нихҫан та каялла ҫырлине илсе каймастпӑр. Ҫырлапа кӑна хырӑма тӑрантараймӑн теҫҫӗ. Шупашкарти пасарсенче пӗр кило ҫӗрулми иртнӗ ҫул 23 тенкӗ тӑнӑ пулсан, кӑҫал 32. Панулми вара сортне кура темиҫе хут та хакланнӑ. Ҫакӑ хӑш-пӗр ҫӗршывсемпе суту-илӳ ҫулӗ хупӑннипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫимӗҫ хамӑр ҫӗршывра хальлӗхе пулса ӗлкӗреймен-ха. Ҫавӑнпа та паянхи кун панулмие Аргентинӑран та илсе килеҫҫӗ. Экономика министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри лавккасемпе пасарсенчи хаксем ытлашши уйрӑлсах тӑмаҫҫӗ. Специалистсем лару-тӑрӑва кашни эрнерех сӑнаҫҫӗ. Хаксем улшӑннине инфляци кӑштах ӳснипе те ӑнлантараҫҫӗ. Апла пулсан та республикӑра сутакан пахча ҫимӗҫ хакӗ Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти регионсемпе танлаштарсан хальлӗхе вӑтам шайра тытӑнса тӑрать. Хӑш-пӗр продукци вара пӗлтӗртенпе йӳнелме ӗлкӗрнӗ. Сӑмахран, сыснапа чӑх какайӗ, пулӑ, тип ҫу, ҫӑмарта, сахӑр-тӑвар, чей, хуратул, рис тата ҫӑнӑхран тунӑ апат-ҫимӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Мария Никифорова, Владимир Синдеев.